Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya akan menjelaskan materi mata kuliah Tata Kelola Perusahaan dan Tanggung Jawab Sosial. Sebelumnya perkenalkan, nama saya Irma Rati Kumala, mahasiswi dari Universitas Teknologi Digital. Saya akan menjelaskan materi dengan judul Peran Perusahaan dalam Pembangunan. Yang pertama, hakikat pembangunan. Pembangunan atau development, growth and change, modernization merupakan segala upaya yang terus-menerus ditujukan untuk memperbaiki kehidupan masyarakat dan bangsa yang belum baik, atau untuk memperbaiki kehidupan yang sudah baik menjadi lebih baik. Pokok-pokok pembangunan terkait dengan perbaikan atau perubahan atau perkembangan atau peningkatan pada bidang ekonomi, politik, sosial, budaya, pertahanan, keamanan masyarakat. Definisi pembangunan. Menurut Riyadi tahun 1981, pembangunan adalah suatu usaha atau proses perubahan demi tercapainya tingkat kesejahteraan atau mutu hidup suatu masyarakat dan individu-individu di dalamnya yang berkehendak dan melaksanakan pembangunan itu. Secara umum, pengertian pembangunan adalah upaya yang dilakukan secara sadar dan terencana, dilaksanakan terus-menerus oleh pemerintah bersama-sama segenap warga masyarakat, atau dilaksanakan oleh masyarakat dengan dipimpin oleh pemerintah, dengan menggunakan teknologi yang terpilih untuk memenuhi segala kebutuhan atau memecahkan masalah-masalah yang sedang dan akan dihadapi demi tercapainya mutu hidup atau kesejahteraan seluruh warga masyarakat dari suatu bangsa yang merencanakan dan melaksanakan pembangunan tersebut. Toto Mardikanto tahun 2018. Peran perusahaan dalam pembangunan. Pengertian perusahaan. Yang pertama, suatu unit kegiatan yang melakukan aktivitas pengelolaan faktor-faktor produksi, menyediakan barang-barang dan jasa bagi masyarakat, mendistribusikan serta melakukan upaya-upaya lain dengan tujuan memperoleh keuntungan dan memuaskan kebutuhan masyarakat. Fuadi tahun 2003. 2. Setiap jenis usaha yang bersifat tetap dan terus-menerus dan didirikan, bekerja, serta berkedudukan dalam wilayah negara Indonesia untuk memperoleh keuntungan dan atau laba Undang-Undang Nomor 3 Tahun 1982 Pasal 1 huruf B. Pengertian perusahaan mencakup dua hal pokok. Yang pertama, bentuk usaha berupa organisasi atau badan usaha. Yang kedua, jenis usaha berupa kegiatan dalam bidang perekonomian yang dilakukan secara terus-menerus oleh pengusaha untuk memperoleh keuntungan. Peran perusahaan. Peran perusahaan dalam bagi perekonomian negara di Indonesia. Membantu meningkatkan produksi nasional, kemudian menciptakan kesempatan dan lapangan kerja, membantu pemerintah dalam usaha pemerataan dan pendapatan, membantu pemerintah mengurangi pengangguran, kemudian menambah sumber devisa bagi pemerintah, meningkatkan sumber pendapatan negara melalui pajak, dan membantu pemerintah memakmurkan bangsa. Dunia usaha memiliki peranan penting dalam pembangunan untuk menggerakkan roda perekonomian. Menurut Kamdani tahun 2013, peran perusahaan dalam kegiatan ekonomi. Yang pertama, menghasilkan barang dan jasa. Yang kedua, sebagai pengguna atau faktor produksi. Yang ketiga, membayar pajak kepada pemerintah. Peran perusahaan dalam pembangunan mencakup 1. Peran dalam kegiatan produksi. Kegiatan produksi dapat dilaksanakan bila tersedia faktor-faktor produksi berupa tenaga kerja, uang atau dana, bahan baku atau bahan pembantu, dan metode. Yang kedua, peran dalam kegiatan distribusi meliputi fungsi pertukaran, fungsi penyedia fisik, dan fungsi penunjang, dalam kurung upaya-upaya memberikan fasilitas kepada fungsi-fungsi lain.
Yang ketiga, peran dalam menciptakan lapangan kerja dan pendapatan. Yang keempat, peran tanggung jawab sosial dan lingkungan dalam kurung guna meningkatkan kualitas kehidupan dan lingkungan yang bermanfaat bagi perusahaan dan lingkungan sosial. Peran perusahaan dalam tanggung jawab sosial dan lingkungan dalam pasal 74 Undang-Undang Nomor 40 Tahun 2007. Yang pertama, perseroan yang menjalankan kegiatan usahanya di bidang dan atau berkaitan dengan sumber daya alam wajib melaksanakan tanggung jawab sosial dan lingkungan. Yang kedua, tanggung jawab dan lingkungan sebagaimana dimaksud pada ayat 1 merupakan kewajiban perseroan yang dianggarkan dan diperhitungkan sebagai biaya perseroan yang pelaksanaannya dilakukan dengan memperhatikan kepatutan dan kewajiban. Yang ketiga, perseroan yang tidak melaksanakan kewajiban sebagaimana dimaksud pada ayat 1 dikenai sanksi sesuai dengan ketentuan peraturan perundang-undangan. Yang keempat, ketentuan lebih lanjut mengenai tanggung jawab sosial dan lingkungan diatur dalam peraturan pemerintah. Peran perusahaan sebagai agen pembangunan. Dari kegiatan perusahaan telah membantu pemerintah dalam hal menyediakan lapangan kerja, meningkatkan kesejahteraan karyawan, dan membangun berbagai fasilitas ekonomi. Kemudian dalam hal investasi asing menjadi salah satu penyumbang terbesar dalam pembangunan negara, tidak hanya perekonomian secara makro, juga meliputi sektor industrialisasi, infrastruktur, transfer teknologi, kualitas populasi urban, dan lain-lain. Kontraproduktif negara Jepang, Rusia, Cina, dan Korea Utara mampu melakukan pembangunan tanpa ketergantungan pada investasi asing. Sebagai catatan, tidak semua negara dapat dengan mudah menerima transfer teknologi karena penyesuaian sosiokultur dan kondisi dari masyarakatnya membutuhkan waktu yang lebih lama daripada sekedar transfer teknologi yang sebenarnya belum tentu menjadi prioritas kebutuhan utamanya. Demikian materi yang bisa saya jelaskan. Atas perhatiannya saya ucapkan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.